الحمد لله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها الناس قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر وأقام الصلاة وآتى الزكاة ولم يخش إلا الله فعسى أولئك أن يكونوا من المهتدين صدق الله ربنا الأعلى Muhterem ve sayğılı musulmanlar! Oquğanım ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz Tövbe suresiniñ on sekizinci ayet-i kerimesinde böyle buyurmaqta, Allahnıñ mescitlerini ancaq Allahqa ve ahiret kününe iman etken, namaznı dos-doğru qılğan, zekâtnı bergen ve Allahtan başqasından qorqmağan kimseler yaşatır. İşte, doğru yolğa irişkenlerden oluvlarına ümüt etilgenler bulardır. Allahnıñ camilerini, Allah evleri olğan camilerni yaşatmaq, yani olarnı qurmaq, olarnı abadanlaştırmaq ve olarğa cemaatnen kelip namaz qılmaq, ilim yuvalarına aylandırmaqtır. Peyğamberimiz, sallallahu aleyhi ve sellem, ise Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyurmaqta, Yerlerniñ Allahqa eñ sevimli olğan mekânları camilerdir, dep buyurdı. Allahnıñ eñ sevgen mekânları camilerdir. Vaazda da toqunğanım kibi, bizim medeniyetimizde, islâmiy medeniyette cami merkezde tura. Yani bizim medeniyetimiz cami merkezli bir medeniyettir. Camiler tarihnıñ, olıp keçken vaqialarnıñ şaatı olğan, mümin yüreklerniñ özlerine qarşılaşqan muqaddes yerlerdir. Maallerimizniñ qalbi, şeerlerniñ ruhı, aziz milletimizniñ ve ümmet-i Muhammedniñ işançlı yuvasıdır. Camilerimiz yalnız ibadetlerimiz içün degil, aynı zamanda tarihımıznıñ, edebiyatımıznıñ, urf-adetlerimizniñ, medeniyetimizniñ merkezidir. Çünki er bir müim iş asırlar boyunca cami etrafında aylanğan ve cami arqalı çezilgen edi. Bunı biz Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellemniñ ayatında da körmektemiz. Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem cami ve mescit yapılmasında ve olarnıñ nasıl çalışmaq kerek olğanına bizge eñ güzel misaller bergen edi. Peyğamberimiz pek büyük emiyet bere edi camilerniñ ve mescitlerniñ qurulmasında. Ve biz köremiz ki, hicret esnasında Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve sellem Mekkeden Yesrib şeerine doğru keleyatqanda, işte, namaz qılacaq birinci camini Qubada qurdı. Daa soñra da Medine şeerine, o vaqıt Yasrib adınen añılğan Medine şeerine kelgende, yapqan ilk işi cami qurmaq oldı ve onıñ adı Mescid-i Nebeviy dep qaldı, yani Peyğamberimizniñ camisi. Böylece Peyğamberimiz salâllahu aleyhi ve selâm eskiden Yesrib olğan şeerni Medine şeerine çevirdi. Camini, bu camini ilimniñ beşigi olaraq qurdı. Bizge, er bir musulmanğa, asırlar devamında etecek bir model qaldırdı, yani cami merkezli bir şeer, merkez, merkezli bir medeniyet modeli qaldırdı. Cami ile musulmannıñ ayat arasında ne qadar küçlü bağ olmaq kerek olğanını bizge kösterdi. Ve böylece de İslâm medeniyetiniñ temelleri bu camide başlağan edi. Bizim medeniyetimizniñ temeli camide başlağanı ifade etilmekte. Bundan ğayrı, Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem sadece ibadet içün camide toplanmağan edi, Mescid-i Nebevide toplanmağan edi. Er bir iş içün ve eñ esası dinni ögretmek içün ilim yuvası olaraq onı qılğan edi. Atta bazı kimsesiz ya da fuqare olğan musulmanlarnı baqmaq içün ve olarnıñ ilim ögrenmelerini temin etmek içün cami yanında ya da cami içinde suffe degen bir bölüm quruldı ve anda qalğan musulmanlar Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemniñ özünden ilim ve irfan ögrene edi ve ibadet de qıla edi. Ve olar bizge Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aqqında bir çoq hadis naqil etip, bildirip, bunıñ nasıl olğanını bizge köstergen ediler. Kene bir misal ketirecek olsaq, yani bu Peyğamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem köstergen model asırlar devamında böylece yapılğan edi, yerine ketirilgen edi. Ve atta bizim medeniyetimizge baqacaq olsaq, Qırım hanlığınıñ ekinci hanı Mengli Geray han vaqtında biz bilemiz, işte paytaht Qırqyer, yani şimdiki Çufutqale yerine avuştırılğanda, daa soñra daa aşağı yerlerde Mengli Geray han öz sarayını tesis etmekten evel birinci qurğan yeri cami olğan edi. Cami quruldı, caminiñ yanında Zıncırlı medresesi açıldı, 1500 yüzünci senesi, ve daa soñra sarayı quruldı, daa soñra şeer oldı o yaqta. Demek ki, er daim musulman medeniyetinde orta yerde cami ve cami etrafında bir şeer formalaşa edi. Atta, bilemiz, Simferopol şeeriniñ, yani Aqmescit şeeriniñ adı da qayerden kele? Camiden çıqa, mına bu Kebir caminiñ adından kele ki, onıñ etrafında şeer peyda olğanı olğanını bizge ifade ete. Ecdatlarımıznıñ, Peyğamberimizniñ bu yoluna ne qadar uyğanını biz bunı körmektemiz. Ve medeniyetimiz Camige bağlı olğanı içün ne qadar camilerimiz çoqlaşsa ve olsa ve ne qadar camilerimiz daa baqımlı, böyle daa da güzel çalışsa, o qadar da medeniyetimiz artar. Ve bu künümiz içün de pek aktual bizler içün. Camilerimizge biz kerek olğanı kibi, mümkün olğanı qadar baqsaq, em maddiy taraftan güzel körünse camilerimiz, em içinde areket olsa, ibadet qılınsa, cuma namazları, diger vaqıt namazları qılınsa ve insanlar bir cemaat alına kelip başlasa, medeniyetimiz o qadar da yükselir, inşallah. Ve Allahu Tealâdan, elbette ki, bereket kelir. Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Müslimde keçken bir hadis-i şerifte ifade etken edi ki, qalbi mescitlerge bağlı olğan kimselerni Yüce Rabbimiz qıyamet künü Arşnıñ kölgesinde bulundıracağını. İşte, bundan da ğayrı Peyğamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem kene Müslimde keçken bir hadis-i şerifte böyle buyurğan edi, Bir kimse Allah içün bir mescit qursa, Allah oña cennette bu mescitniñ benzeri bir saray qurar, dep buyurğan edi. İşte, camilerimizni ayatımıznıñ merkezine almaq kerekmiz, sayğılı musulmanlar, sayğılı cemaat. Demek ki, camiler ayatımıznıñ merkezinde olmaq kerek. Sadece cuma künleri degil ya da bayram künleri degil. İnşalla, er daim camige yüreklerimiz bağlı olmağa tırışmaq kerekmiz. Ve caminen arası olmağan kimselerni, musulmanlarnı da camige çekmege tırışmaq kerekmiz. Epimizniñ vazifemiz bu. İşte, Rabbimizge qulluq etmek, musulmanlarnıñ öz aralarında qardaşlıq, birlik-birlik duyğularınıñ inkişaf etmesi içün, biz musulman toplulığınıñ bir cemaat olması içün kerek olğan şartlardır bular. Bundan da ğayrı, ezan sesleri eşitile. Biz bilemiz, Quran-ı Kerimge esasen, kim cuma künü ezan eşitken olsa, oña cuma namazına barmaq farzdır ve qalğan er şeyni taşlamaq kerek. Başqa bir işleri olsa, başqa vaqıt ayırlamaq kerek. İşte, ezannı eşitkende, ancaq cuma içün degil, başqa namazlar içün de barmaq kerekmiz. Atta camimiz uzaqçaraq olsa ve ezan kerek olğanı kibi eşitilmese bile, camige barmaq kerekmiz, bu, göñül bağnıñ olması içün. Ve bilmek kerekmiz ki, ezan bir simvoldır, bizni Allahqa çağırğan sözlerdir, Peyğamberimiz vaqtından bizge qalğan. Ve ezan sadece namazlarnı eda etmege degil, ibadetke, taqvağa, ilimge ve güzel ahlâqqa, Qısqacası, dinimizni tolusınen kütmege davet etmekte er bir musulmannı. İşte, camilerni qurğan ve yaşatqan bir kimse çevresini de qorçalar ve güzelleştirir. Camilerini temiz tutmağa tırışqan kimse yer yüzüni de temiz tutar. Çünki. Cami, bizim medeniyetimizniñ merkezi ya biz dedik. Aysa, camilerimiz nasıl alda olsa, demek ki, medeniyetimiz de o alda. Demek ki, biz özümiz de o aldamız. Camilerimiz temiz olsa, biz, demek, özümiz, ayatımız da temizdir. Ve bilgenimiz kibi, temizlik de imanımıznıñ yarısıdır. İşte, sayğılı cemaat-ı müslimin, camilerimizni ayatımıznıñ merkezine alayıq, cemaatsız qaldırmayıq, unutmayıq ki, camiler ayatnıñ içinde, ayat camilerniñ içinde olmaq kerek. Yüce Rabbimiz er daim er birimizni yaqınlarımıznen beraber Allahnıñ yolunda olğan ve şu cümleden Allahnıñ dinini yüceltken kimselerden olmağa nasip eylesin. Camilerni yaşatqan, olarnı qurğan, qurulmasına yardım etken, temiz tutulmasına yardım etken, camideki areketniñ, yani yapılğan savaplı işlerniñ, ibadetlerniñ ya da ilim ögrenmek alqalarınıñ içinde epimizge olmağa Yüce Rabbimiz nasip eylesin. İşte, Yüce Rabbim Vatanımıznı camisiz qaldırmasın, camilerimizni de cemaatsız, minarelerimizni ezansız qaldırmasın inşallah. Yüce Rabbimiz er birimizge Onıñ doğru yolunda olmaq, musulman olaraq yaşamaq, musulman olaraq soñ nefesimizni bermek bizge nasip eylesin. Amin. Elhamdülillah, vessalatu vesselamu ala Rasulillah, ve usiykum ve nefsel asayte bi takvallah. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen-nebiy, ya eyyühellezîne âmenû sallû aleyh ve sellimû teslîmâ. Vardallâhümme an hulefâ'l erba'a, Ebî Bekri ve Umere ve Usmane ve Alî, ve an sâiril âli ve's-sahâbeti ve't-tâbi'în, ve men tebi'ahum bi ihsânin ilâ yevmi'd-dîn, ve annâ ma'ahum bi'afvike ve keremike ya ekremel ekremîn ve ya erhamer râhimîn. Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, Allahümme a'izzel İslâme ve'l-muslimîn, ve'hmi havzete'd-din ve demir a'da'e'd-din, ve'ellif beyne kulûbi'l-muslimîn, ve vahhid sufûfehum, vecma' kelimetehum alel-hakkı ya Rabbel âlemîn. Vansur dineke ve kitâbek ve sünnete nebiyyike Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ecmaîn. İbadallah, İnnallâhe ye'muru bil-adli vel-ihsân ve itâi zil-qurbâ ve yenhâ anil-fahşâi vel-munkeri vel-bagyi ye'izukum leallekum tezekkerûn. Sadakallâhu Rabbunel âlâ.